göre paraları bastım. Gönlüm paraları kızlara saçtım. Ben de Porsche'leri benden Öğrenci fark ediyor mu? Öğrenci bir göstermen gerekiyor. İki kişi. Antalya'nın simgesi olan Yivli Minare var. Buraya maketini yapmışlar. Ne güzel bayrağımız, Atatürk'ümüz. Saatimiz 14.54. Bugün 5 Haziran 2025. Burada yönlendirmemiz var. Tuvalet, mescit sol tarafta. İçilebilir suyumuz var. Suyumuzun tadına bakalım. Su çok soğuk değil. Tadı da o kadar güzel değilmiş. Burada büfeler. Ne diyor burada? Patates 80. Portakal 35. Burada hediyelik eşyalar var. Magnetlerin fiyatı 60 TL. Kupalarımızın fiyatı 180 TL'ymiş. Kupalar da böyle. Tüden Şelalesi'nde çay 40 lira, duble çay 50 lira. Hamburger 300 lira. Ablam gözleme yapıyor. Gözlemelerin fiyatı. Güzel Şelalesi'nin suyu azalmış. Çok az akıyor. Burada eski yapıtlar var.
ayrıntısına bakalım. Ayrıntısı burada. Zeytin işletme alanıymış. Burayı kapatmışlar. Bugün Arife, Kurban Arifesi, Tüden Şelalesi'ne geldim. Su azalmış mı diye gözümüzle gördük. Su bahara göre çok azalmış. Yine akıyor ama öncekine göre çok az. Arife'de şu an öğle saati, sakin. Misafir sayısı az. Dediğim gibi giriş yerli olursan 20 lira, yabancı olursan 70 TL. Manzaramız bu şekilde. Mağara. Anne geldi. Şu an mağaranın içine girdik. Buranın merdiveni. İnişi çıkışı. Buradan aşağı bakalım. Şu an sol tarafa döndük. Burada böyle bir yer var.
Değil mi? Şu an mağaranın en dip yerindeyiz. Akıntı var. Şurada manzara güzel. Mấy khoa cho anh chị ai xong rồi rồi. Hı hı. Sola döndük, orayı gezdik. Şimdi sağ tarafa dönüyoruz. Buradan aşağı ineceğiz. Serin. Ayak kaymasın diye yere tabanlar koymuşlar. Projektörlerimiz var. Çöp atmayın. Çöp tenekeleri var. Buraya başka bahçe.
Pardon.
Daha önceki sulama kanalı. Buradan su akıyormuş. Az önceki dediğim yerde akıntı şelale yapmışlarmış. Suyun gideri de buradaymış. Evet. Yani şurada bilen güzel manzara var ama temizlenmediği için hiç belli olmuyor. Az önce ilk girerken burayı zaten çekmiştik. Bu tarafımızda ne varmış? Burada antik pazar varmış. Görmediğim şeyler görüyorum ya. Kaç defa geldim görmemiştim. Burada mezarmış. Burayı gezdik. Şu an çıkmak üzereyim. Düden Şelalesi'nin suyu az akıyor. Aşağı taraf serin, yukarı taraf sıcak. Burası böyle. Şu an çıkışa doğru gidiyorum. Burası çıkışımız. İstediğimiz kapıdan çıkabiliyoruz. Girişimiz burasıydı. Bir daha gösterelim. Düden Şelalesi. Yabancı 70, tam 20, öğrenci 10 lira. Tur öncelikli bir şey. Her zamanki gibi buranın köpeği de var. Meyveler satılıyor. Buyurun, hoş geldiniz. Aileden buyurun.
dondurma fiyatları. Külah 75, 2 tane 150, 3 tane 225. Kolay gelsin. Seni de çıkarayım abi. Heh? Seni de Fark çıkarayım. etmez abi. Merhabalar abi. Bura araçlar için otopark yeri. Otomobil 20 TL, minibüs 30 TL, minibüs 50 TL. Büyük, pardon, otobüs 50 TL. Şurada görebilir misiniz? Fiyat burada. Giden Şelalesi'nin girişi. Geniş açı. Magnet burada 3 tanesi 100 lira. İçeride bir tanesi 60 liraydı. Buranın dükkanlarının dışı, üstü çok bakımsız. Şurada tabela varmış. Tabela denilecek şahit ister. Krediden taksi. Evet. Şehir merkezi. 15 kilometre 15 euro. 25 dolar. Fiyatlar. Döner ayran 100 lira. Gözleme ayran 100 lira. Su 10 lira. Hay indirim la. Ben de gezimiz bitti. Herkese şimdiden hayırlı seyirler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.